Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hilmi, pemilik akun channel Bang Hilmi. Banyak yang nanya gimana sih cara belajari atau memberi pakan burung encit merah atau cabai merah hasil pikatan supaya bisa makan fur. Cara yang pertama adalah siapkan pisau. Kita taruh sini pisaunya. Taruh sini pisaunya. Yang kedua, siapkan pisang. Kita siapkan pisang. Yang ketiga, cepuk kosong. Yang keempat, gantungan pisang. Yang kelima, siapkan fur. Nah, cara yang pertama, potong pisang. Potong pisang. Nah, potong kayak gini. Yang kedua, kupas kulitnya. Kupas kulitnya. Nah, seperti ini. Ya. Terus habis itu beri garis-garis sama pisau. Nah, kayak gini. Lalu taburkan fur di sininya, di pisang ini. Lah, taburi fur kayak gini. Nah, lalu ini diberi cantolan gini, cantolan ini. Nah, terus cepuk yang kosong tadi diisi dengan fur kayak gini. Ini saya pakai fur protosari. Lalu pisang dicantolkan atau dimasukkan ke dalam sangkar seperti ini, serta di sebelahnya cepuk kecil. Dan jangan lupa diberi air minum 1 bulan atau 2 minggu, kalau cepat 2 minggu, atau 1 bulan dia bisa ngepur. Ini burung hasil pikatan 1 minggu kemarin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.